Darlleniad o'r Efengyl Luc, pennod 18, adnodau 31 i 43. Aeth Iesu a'r 12 disgybl i naill ochr a dweud wrthyn nhw, pan gyrraeddwn ni Jerusalem, daw'r cwbl mae'r proffwydi wedi ysgrifennu amdanau mab y dyn yn wir. Byddai'n cael fy rhoi yn nwylo Rhufeiniaid. Byddwn nhw'n gwneud sbort ar fy mhen, fy nghamdrin ac yn poeri arnau. Yna byddai'n cael fy chwipio am lladd, ond yna deuddydd wedyn byddai'n dod yn ôl yn fyw. Doedd y disgyblion ddim yn deall hyn o gwbl. Roedd y cwbl yn ddirgelwch pur iddyn nhw, a doedd ganddyn nhw ddim syniad beth roedd yn ei siarad. Pan oedd Iesu'n agosau at Jericho, dyma'r dyn dall oedd yn cardota ar ochr y ffordd yn clywed sŵn tyrfa o bobl yn pasio heibio. A dyma ef yn gofyn, be sy'n digwydd? Iesu o Nasareth sy'n pasio heibio, medda'r rhywun wrtho. Felly, dyma'r dyn dall yn gweiddi'n uchel, Iesu, fab Dafydd, helpa fi. Cai dy geg, medda'r bobl oedd flaen y dyrfa, ond yn lle hynny, dechreuodd weiddi'n uwchfydd, Iesu, fab Dafydd, helpa fi. Dyma'r Iesu'n stopio ac yn dweud wrthyn nhw am ddod â'r dyn ato. Pan ddaeth ato, gofynnodd i'r dyn, beth gael wneud i ti? Arglwydd, meddai, dwi eisiau gallu gweld. Yna dywedodd Iesu wrtho, iawn, cei di weld. Am i ti grydu, rwy ti wedi dy iachau. Yn sydyn, yr oedd y dyn yn gweld a dilynodd Iesu gan foli Duw, ac yr oedd pawb welodd beth ddigwyddodd yn moli Duw hefyd.